Ataphol Charinai Bisiba umor cherai no Rophrekha Elison Debbarma KOKTWMA Jompoi jela amchaini khoroksa 18 bosor umor ni jela Elison Debbarma mongoi khoroksa Bisiba cherai ni umor no laithangnai 18 tariko Ataphol Charinai ni tlangai nogo togar khawinai bini sago Rophrekha jengkha Elison Debbarma yaba o jorabo o cherai bsano nongni borono sakangke botharnai hninai domki rejamga baino o cheraibo buma bufano saragya ngai thango paithago buma bufa bini bosani sagrok nai kostongjak tongmano nuguinai bini ma bono sungna chango tei paithago cheraibo sa kostongjageinai bini mano bebak khulogoi sawo yagulo o chelani buma bufano burini buma bufa sawo ulo samani yaglo buma bufa kono action nai angai paithago naimotharono KOKTWMA rohajago tabok naimotharono samani yaglo naimathangrok o chelano romuitu winai sungmani yaglo gosika o chelabo Rophrekha hnai tabok nokhuni bororok bini sajungno omahaike tongmusita tongjamani bagai nokhuni bororok chelano karak madarnani sanka tei amjaini MLA Biswajit Golai tei MDC Bone Debbarma no kisa phainai phaidi boroni halokno tei bini sajungno hnai saikhanarka bini buma nainedi omangplino Ada tam ni bagan nok dino jibi bisak ngai joko panjang kan. Ai serai 5 bosor ni serai 18 bosor ni borok baitalangai ringi talangai dep khaijagai ang tini ma phaida jibi Aba pukro thangnai mas ni 18 tariko gasar di nasi salok tam ka jong sapon tu. oseranyo osela sagang ka bonai hinai tongko tei oserai boana sagang ka ang bonai kirijabi sarai Bandar pa ke seman ka. oserai kostong jak sabai thangnai sukuban dino ka ana saikena ka Mana thare super mane kesara basan kata na. hati barsa Tangke mane cherai ni nor bahai ke roman khabuno. Bon pen logo boli bilaga rokoman kha ang buma bas sunai ba ngata mong hlimani kesang gon saung kang haken tongjagot omo tikutung rok bai soi ke sapa buda rok poloi ngka sakan nije rok bonjang rok hamgang ka proka sengka tamong ko bosawo jo sukman dino bokhrok thok poloi khale na nai puro amanda dalale ano telangai Ataphol Charinai telangai doga soi pen khoi am hai khlai ni chau O cela ka bo jaga ni. Selang ke Sudil Chandra Parani Sudi sundar para ni bini mutaba. Elison Debbarma nagong ka Santos Debbarma hamjab Ta bini boyos na pasang ka. 18 bosor Ganin cherai ni. an serai 5 bosor siko O class pori. taklanya sari romani angsa khamyangai talang maliya bathagi ma tongora kha Gaya ya belum nara kok cherai ni kana oi o cela no le sede sungkan nara. sela apuro onya jagao thoi kam khanyan thangjak to phanang binama no ringai singka nin serai an serai nyamai khalai haka ni mani no binama sawo kebono ta sakro di tako bukhono pan ta sakro di ani bosara nogo ringai singra na ni ngka bosala no ang kol khaikya ani bani bosala logi tongaba kol khaimani bo haini sawo ang tabung nogo phaya kubuma daring nasung hoka nangtam khalai kalang khani mani ang kono khaya ma kok sana baga jana kol khaine bo horo hungkang ani seranya tam ma khalai kalang ang jes ka pan nogo phagini mani bo khusi phaya Olok gosika. bo am hungke thana wa talang ise thana songra mo talang ise gosipo Gosika na. gosika Mata bo rotan ni cela poro. bo tini ko do sokya Mata bo norok bini bagi kamu nai. Kono tam khanya mo so. je police rong ni thaniwo je an tomon bebang bin sabang thepana mo so sini am sani MLA service di bono bang kisa koiming sano bo jibiwa phayai ana nai khane ningthong ani sakhamya ba te ani serai bo ma haiba bo kisa phayai ano nai ana kisa subasu laite Mana nongar Biswajit koloi sar MLA sar bona. Bai MDC gang ke sabo. Gones Debbarma Bin thani bore subasu nai. o sarna bang hanyo bon thani bang subasu sano bo phayai or jibi phayai ano nai khane ningthong Mata bo ni cherai ni sakle bo ba hayo bigo to man ka hamda bo bomja te kalai tongka. serai kha to kolom nong ka tai bin ya ke sabo hamya aka sate je phaimani abo phain tong ko ta khano doctor bo bithi ko noriya kho nai simi ji thango tini bithi de janai ka takta mo khai tong abo lang saima muliya doctor okla thangka
Ngano kini bosok tinni ya gulo bosok sali ya gulo jibi phai. थांनाय मासनि 18 तारिखनि क 8 तारिखआव फैया Ini mane uthana ni 8 tarik ke 10 tarik ke sali sikangno jibi phai kata na. Ngaso salangang ke tam khai tongmani chalani buma suni ko boino ro siring khai tongmai mon na kata na. selani buma ano bukhung thubi tongara kata ta sakro di hinai Kata buma ro yogli ya mas. yoglia taise sonban sarigo bo ano ang takho bukhung sasinai mai ta sakro di hinu ingke rang 200 taka talangai ano molom phan pai phulogara di hai nungka ang rang no bo phiragoi rohka molom phulma bai ingya Chalani sasti kana ro kabu ngai mani kamo. mona sara জীবন জেল খান তনা মোসবা আপন সানো Chalani mo ইলেকশন দেবরমা Elison Debbarma. Tai ko pulau pong apa? জম্পি ব্লক